Já, heyrðu, oft gott að vita að við getum svo matað sem sagt sömm leggur saman. Þannig að ef ég mata sömm með þessu hér, þá er ég að mata með þessum vigri, með þessum fimm stökum hérna. Og ég legg þessi stök hérna saman, eða fyrir, ég legg þessi gildi hérna saman, að þá fæ ég væntal út einn, annað verið skrítið, af því að þetta eru alla mögulegar útkomur. Gæti fengið engan, einn, tvo, þrjá, fjóra þorska, annað kemur ekki til greina. Þannig að ef ég legg saman allar mögulegar útkomur, þá hlýt ég að fá út einn. En ég myndi bara leggja saman hérna upp í þrjá, að þá sem sagt dragast þessi hérna frá. Það var D-binóm og D-binóm reiknar sem sagt líkurnar á að fá nákvæmlega eina ákveðna útkomu, eða eins og við sáum, við gátum matað með fleiri en einni tölu og fengum þannig út sem sagt eins og hér. Líkurnar að fá engan, 1, 2, 3, 4. P-binóm aftur á móti, að það eru líkur á þessu formi hér. Líkurnar á slembistærin taki gildi sem er jafnt og eða minna en gildi K. Og aftur x er tvíkostadreifing með stigana n og p. K er þá þetta gildi hér. Ef við viljum reikna líkurnar að fá í mesta lagi tvo þorska, og mesta lagi tvo þorska, þá er þá líkurnar að fá engan, einn eða tvo. Og þá notum við sem sagt p-binóm. P-binóm, aftur 2,4,0,5. Að við fáum hérna út 0,6875. Stela hérna aðeins. Skellum hérna fyrir neðan. Ef ég breyti þessu hérna í 2, þá er þetta 0, 1 eða 2. Leggjum það saman með söm, þá fæ ég að sjálfsögðu nákvæmlega sömu líkur hér. Þetta eru líkurnar að fá 0, 1 eða 2. Þannig að hér er alltaf frá 0 og upp í þetta gildi hér. Svo sem ég sagði í byrjun, tvíkostadreifingin, við erum að sjá þetta verið tvíkostadreifinguna, en svo er það mjög margar þessar strjálu dreifingar. Ég ætla bara hratt að fara í gegnum ef þið ætlið einhvern tíman að vinna með Poisson-dreifinguna. Poisson-dreifingin hefur bara eitt stika, hann heitir lambda, en þetta er í rauninni nákvæmlega, afsakið, virkar allt saman eins. D-pos gefur okkur líkur á þessu formi hér, á meðan P-pos gefur okkur líkur á þessu formi hér. Og við mötum aðferðirnar fyrst með K og svo með gildinu á stiganum lambda fyrir Poisson-dreifinguna. Og svo ætlum við að fara að vinna með einhverjar aðra líkindadreifingar heldur en tvíkosta eða Poisson. Þá bara skoðið hjálpina fyrir viðkomandi, eða sérst fyrir þá dreifingu, hvernig þið matið stigana, gildin og stigun. En hér aðeins munur á þessu D og P, sem sagt D-binóm, gefur okkur nákvæmlega líkurnar á því að slembistæðin taki gildi 1. Hérna er ég með stöplareit sem hérna sýnir, þetta eru líkurnar á því að fá 0, líkurnar að fá 1, 2, 3 og 4 þorska, og D-binóm gefur okkur líkurnar að fá 1. Að meðan P-binóm, þá leggjum við saman frá hérna einum og niður í 0, sem í þessu tilviki eru bara 0 og 1. Svo p-binóm er 0 plus 1, þannig við þurfum að leggja þessar líkur hér við þessar líkur hér, og það er það sem p-binóm gefur okkur.